tata lantar kayu yuk tarik nang kali nemune yuyu arek ayu jenenge Mbak Sarah Amit Bolo iki lho tata lantar kayu produk unggulan asli Banjarnegara, lebih tepatnya nang kawasan Wanadadi Lemah Jaya RT 4 RW 5 Banjarnegara. Di sini ready desain dan pembuatan interior serta furnitur unggulan dengan berbagai macam jenis dan dijamin hasilnya manis, dengan berbagai macam modelnya dan dijamin hasilnya istimewa. Wong Cina ngombene jamu, Mas Trisno siap menanti infomu. Tata lantar kayu produk unggulan yang bermutu. Sikat.